Di Jepang, sawah tidak hanya dijadikan media menanam padi, tapi juga dijadikan tempat berkreasi. Karya seni membentuk sawah ini bernama Tanbo. Saat musim tanam tiba, para petani membuat gambar di atas sawah dan menanam padi sesuai pola. Untuk pewarnaan, mereka mengambil dari jenis padi yang berbeda. Ketika musim panas, padi mulai tumbuh, warna padi yang semula hijau mulai mengalami perubahan, dan karya seni pun mulai terlihat.